A ja pak sym nula w technice. Ja z mojim laptopom njejsym k loži šła, tam tež tón delnjoserbski słownik nutřka. A te su pokazali, hdźe dyrbju ja tłučić a tak. Ale ja njejsym tón słownik won dóstała. A něke ja jón wjac njetrjebam, dokelž ja wjac njedźěłam. A hdyž ja něšto pytam, potom ja jen hladam do słownikow. To je zlě a to je hańba, ale ja njejsym so za to zajimowała. A njejsym trjebała, dokelž wšo techniske je mój muž činił. Druhdy je wón tež warił, hriby pjec. Hriby je wón pjekł, dokelž ja hriby njejěm. Ale my smy jězdźiłoj do hribow, kaž je šło, a jara, jara husto. We směr Njeswačidło a směr za Wopoju a tak. Zběrała ja rady sym, ale jěsć nic.